El aire que respiramos, antes fuente de vida, ahora está cargado con un exceso de dióxido de carbono. Esta amenaza invisible extiende su alcance más allá de nuestros pulmones, impactando los mismos alimentos de los que dependemos. Los niveles elevados de dióxido de carbono alteran el delicado equilibrio del crecimiento de las plantas, lo que lleva a una preocupante disminución de su valor nutricional. Los cultivos crecen más rápido, pero son menos nutritivos, carentes de proteínas y minerales esenciales. Esto crea una paradoja peligrosa. Mientras nos esforzamos por tener dietas más saludables, los alimentos en sí mismos se vuelven menos capaces de nutrirnos. Nuestras prácticas agrícolas actuales, que dependen en gran medida de fertilizantes y pesticidas sintéticos, agravan este problema. Estas prácticas agotan los nutrientes esenciales del suelo y alteran los ecosistemas naturales que sustentan la salud de las plantas. Las consecuencias son de gran alcance, afectando no solo la calidad de nuestros alimentos, sino también la sostenibilidad a largo plazo de nuestros sistemas alimentarios. Los desafíos que enfrentamos son complejos, pero hay esperanza. Al comprender el intrincado funcionamiento de la naturaleza y aprovechar el poder del microbioma, podemos trazar un nuevo rumbo para la agricultura, uno que priorice tanto la salud humana como la del planeta. Para abordar los desafíos planteados por el cambio climático y las prácticas agrícolas insostenibles, debemos profundizar en los componentes básicos de la vida. La metabolómica, un campo de estudio de vanguardia, ofrece una ventana al complejo mundo de los genes y su influencia en los organismos vivos. A diferencia de la modificación genética, que implica alterar el ADN de un organismo, la metabolómica se centra en comprender la actividad natural de los genes. Al analizar las biomoléculas producidas por el ADN, los científicos pueden obtener información valiosa sobre cómo se expresan los genes en las plantas, los animales y los seres humanos. Este conocimiento es crucial para desarrollar prácticas agrícolas sostenibles. Al comprender cómo los factores ambientales, como los niveles elevados de dióxido de carbono, impactan la expresión génica en las plantas, podemos desarrollar estrategias para mitigar los efectos negativos y mejorar el valor nutricional de nuestros alimentos. Bajo nuestros pies se encuentra un mundo oculto lleno de vida, el microbioma del suelo. Este complejo ecosistema, compuesto por billones de bacterias, hongos y otros microorganismos, juega un papel vital en la salud de las plantas y, por extensión, en la salud humana. El microbioma no es simplemente un conjunto de organismos individuales. Es una comunidad dinámica, donde cada miembro desempeña un papel específico en el mantenimiento del equilibrio general. Un microbioma saludable es esencial para el ciclo de nutrientes, la supresión de enfermedades y la resistencia general de las plantas. Al igual que el microbioma del suelo sustenta la vida de las plantas, el microbioma intestinal humano juega un papel crucial en nuestro bienestar. Este ecosistema interno influye en la digestión, la inmunidad e incluso la salud mental. Comprender la interconexión de estos microbiomas es clave para crear un futuro más sostenible y saludable. Los microbiomas no existen de forma aislada. De hecho, están profundamente interconectados, influyendo no solo en la salud del suelo, sino también en la salud de las plantas, los animales y los seres humanos. Es un ciclo continuo de vida y nutrientes, donde cada microorganismo juega un papel crucial. Comprender esta red interconectada es esencial para mejorar nuestras prácticas agrícolas y, en última instancia, nuestra propia salud. La sostenibilidad en la agricultura no es solo una opción, es una necesidad. Al adoptar prácticas agrícolas que promuevan la salud del microbioma del suelo, podemos lograr una abundancia agrícola que no comprometa el futuro. Esto incluye el uso de cultivos de cobertura, la rotación de cultivos y la reducción del uso de productos químicos sintéticos. Al trabajar con la naturaleza, en lugar de contra ella, podemos asegurar un suministro de alimentos saludable y sostenible para las generaciones venideras. Tecnología al servicio del microbioma, al servicio de la humanidad.